나서 다들이 다음 모두에 다음에 지켜야지. 지켜야지. 남은 집에 지켜야지. 막 모두는 쉬어야 도시. 될래야. Więc dzisiaj będziemy kontynuować nauki 맞아. wiosenne do tekstu 50 strof o góru. 남발랭게 섬을 쓴 거에 Czy wszyscy mnie słyszycie? 알아서. 다 될래야. 가르쳐래. 에, 자리리 지켜야지. 막 모두는 쉬고야 겸전을 찍대 가라잖아. 안에 가상 당부 Więc 지켜야지. jednym z 에, powodów, dla których 당부 musimy 제로 kontynuować te 담이야나 다 nauki wiosenne, 부모 mimo że 가셔야지. Aria Krzema już się 땡기 셰프요 skończyła, 말에 근데 뉴스는 더 되게 가능한 소리래. e, 근데 이거 jednym z 가라사나 powodów jest to, 근데 że musiałam odwołać 땡기 셰프리 chen. kilka 근데 wykładów 라마 podczas Aria 다 Krzema, 타가 więc 셰샤나 teraz 라마 trzeba to 소리래. nadrobić. 근데 A po 제서나 drugie, pomyślałam, 근데 że 로제마야다. to jest jakby dobra 가르치기 okazja, żeby, jeżeli 셰프리야. możemy kontynuować te 땡기 nauki, żeby 싸우듯이 skończyć ten tekst, żeby 시야. skończyć omawianie tego tekstu 시야. i w przyszłym roku na przykład przejść do kolejnego tekstu, na przykład 뉴스네. takiego jak Ocean 달라마 두고서 Samaya, 양아 멜로스나. czyli do kolejnego tekstu 디지털 때문에 objaśniającego Vajrayanę. 동시에 지지지 마. Dlatego byłoby wspaniale, 이다 gdybym mógł 제 skończyć omawianie 가서 tego tekstu 개박하시 teraz w tym 시시야. roku. 들으셔야 말에. 다이나다 들리는데 Dlatego 인스타 postanowiłem 보아줄이야. jakby 쉐샤나 dodać 다 dodatkowe 샤샤나 sesje nauk 다들 wiosennych, 지당기 właśnie żeby spróbować skończyć ten tekst. 기회신의 대야 아니 라마 대야 사디 아니 Kiedy mówimy o 가쇼지 미시 podążaniu za guru, 최진로 za 말했다 duchowym 이게 니게는 przyjacielem, 제비네야 하고 지가쇼 기겐대야 봐 기겐대야 로변대야 데고 to 개대야 możemy mówić, 샤비야고 że 안 담발하셔야 to, 제비네 to, 아니 to jest ważne nie tylko w świecie 기가시네 darmy, ale to 라마대야 jest także 사디 계속 ważne w 샤비야래 świecie takim świeckim, 인스에도 사람은 zwyczajnym. 되게 로제야 Ludzie bardzo 라마대야 często mają 계속 autorytety, 샤샤 takie jak profesorowie, sędziowie, 계속이 liderzy, 기겐데 가라사나 가래 za którymi jakby 되게 로제야 podążają, 되게 których się 로제네 powołują. 어 Mm, 티 a w 티야 Dharmie jest to prawdziwie, 계속이 계속이 숨바 naprawdę jest 디지마레 ważne. Teraz chciałbym zacytować 제나도 로를 좀 아쉬우게 tekst, 하고라 znaczy wypowiedź ósmego Karmapy 대야 Mikyo Dorje, 지당 류리 który wypowiedział się na ten 지리와 temat 샤샤나 w jednym tekście tajemnej 라미 mantry 누구도 봐라 라미 누구도 zatytułowanym 달라 Nierozdzielność prany 인도 i 코로나답에 umysłu. 고마마토베 고니야 I w tym 고란디 tekście 쉐쉐쉐 Micio 로마 Dorje opisuje to 지 tak. W 자르베 pojeździe 고마토 Śrawaków 인데리 덤비와 zdarzało się tak, że uczniowie 다나징게 라조시 osiągali 탐바바 rezultat praktyki, nawet 라산데 jeżeli ich 야데 nauczyciele 인스가 탐바베 nie 소리야 mieli tych rezultatów. 라마 템바 Zaś 디게 w 아니 pojeździe praktyka 로아토야 Buddów 근데 요아토 고마토 mówi się jest tak, że w 네한테 ich 라마 ostatnim 또아지게 życiu oni nie muszą podążać za guru, że mogą 대화 sami 챤는 라마 템바 osiągnąć 이내야 스포츠와 wyzwolenie. 깨와 타마텔라 Oczywiście to znaczy, 포와 że oni 포와는 깨와냐 wcześniej, w 깨와 poprzednich 타마도 żywotach 소리야 podążali za guru, 라마 ale w tym 템바 디게 ostatnim życiu, w 아니 którym osiągają 가르로지 wyzwolenie, 그때가 już 소라나 za nim nie 템 podążają, znaczy już go nie mają jakby w 템시 tym 아니 życiu, 가르로 tylko 시오시 디게 jakby praktykują w 야산데 odosobnieniu i 디지마 sami 딜리 egzaminują 12 ogni współzależnego powstawania 근데 i to 뉴스안에 jest jakby 딱 ich główna jakby 쉐비야 praktyka, kontemplacja 디게 tych ogniw i, 라만 i 디게 mogą osiągnąć 아니 wyzwolenie, nie mając 디게 w 누구 danym 소리지나 życiu 아니 nauczyciela. 로마 누구 타봐 Podobnie tak jak 말이야 powiedziałem, 나는 라산데 w 디지마 pojeździe 타마로 라마라 Śrawaków, nawet 말해봐 jeżeli może się zdarzyć tak, że ktoś 가르로야 osiągnie stan arhata, nawet jeżeli jego nauczyciel nie osiągnął jeszcze tego stanu. 이나야다 Więc, 다 więc, 시절이야 więc 라마 pytanie rodzi się 류리 라마 takie, 또고 소아지다 dlaczego 아니 akurat w 라마데 Vajrayanie, w 라마라마 Mantrayanie 개발래야 e, e, 토야 musimy mieć guru, który 세상에 ma 내는 그 większe 세상에 urzeczywistnienie od 아니 naszego.
Dlaczego nie możemy osiągnąć wyzwolenia bez guru? I odpowiedź Michio-dorje daje takie, że te mniejsze ścieżki nie są aż tak trudne do osiągnięcia. I owoce, rezultaty tych ścieżek też również nie są aż takie trudne do osiągnięcia. 개바 초도 교배기 주 모임바스나 나도 딱한다 개바 멤버 중세 개바 멤버 되주기 아니 Natomiast jeśli 가져야지 niektórzy mają mniej szczęścia, można powiedzieć, niektórzy mają więcej szczęścia, niektórzy mają mniejsze szczęścia, mają ograniczoną prażnię i w związku z tym mogą praktykować tylko ograniczoną ścieżkę do ograniczonego wyzwolenia. Natomiast jeżeli ktoś ma więcej szczęścia i na przykład a na przykład pratyka Buddowie w tym ostatnim odrodzeniu, w którym osiągają wyzwolenie, mają pewnego rodzaju dumę z tego wglądu, tej pradżni, którą osiągnęli. I ta duma jakby ogranicza ich tak naprawdę i zasługę, i pradżnię, i rezultat, który osiągają. Natomiast w Mahajanie, czy szczególnie w Vajrayanie i podstawa, ścieżka i owoc są bardzo dogłębne i nie można jej osiągnąć taką ograniczoną pradżnią, wymieszaną z dumą, właśnie jak w przypadku pratyka Buddów. Ale ale z drugiej strony są to tacy uczniowie, którzy mają najwięcej szczęścia, mają najwięcej zasługi i oni ale mimo wszystko, mając nawet takie większe szczęście, nie są w stanie osiągnąć najwyższej mądrości bez guru. Można się zastanawiać, czy Śrawakowie i Pratyka Buddowie faktycznie porzucają wszystkie 3 splamienia. Faktycznie całkowicie je porzucają, bo jeżeli jest jakaś subtelna duma, czy jakieś subtelne ślady tych splamień, to znaczy, że nie porzucili ich całkowicie. I w związku z tym nie mogą osiągnąć stanu Buddy. Nie mogą jakby kompletnie oczyścić swoich splamień i nie mogą kompletnie jakby udoskonalić swojej zasługi. Aby to zrobić, praktykujący na ścieżce Mahajany mają guru, bo guru jest takim obiektem, który pozwala oczyścić wszystkie splamienia i pozwala udoskonalić wszystkie nagromadzenie zasługi. To właśnie guru pozwala nam to uczynić. Dlatego Michio-dorje mówił, że dlatego musimy, aby zgromadzić taką zasługę i dokonać takiego oczyszczenia, musimy mieć kogoś, kto jest wyższy od nas, który doskonalszy od nas, który jest bardziej urzeczywistniony od nas. Więc dlatego musimy mieć kogoś takiego jak guru, który jest dzierżycielem Vajry, takim jak Vajradhara i który posiada najwyższe siddhi i podążać za takim guru. Bez tego nie możemy osiągnąć właśnie tego doskonałego oczyszczenia i nagromadzenia i w związku z tym nie możemy osiągnąć przebudzenia. Więc to jest jakby główna rzecz. Więc na początku tego tekstu nierozdzielność pradżni i prany Michio-dorje właśnie opisuje to, że nauczyciel jest jakby podstawą naszej ścieżki.
że bez nauczyciela nie możemy jakby kroczyć tą ścieżką Vajrayany. Dlatego bardzo ważne jest też z kolei, aby nauczyć się, jak podążać za tym guru. Na przykład w komentarzu do Kalaczakry mówi się, że ścieżka pojawia się tam, gdzie jest prawdziwy uczeń i gdzie jest prawdziwy guru, obdarzony życzliwością i miłością dla czujących istot i który podejmuje różne wysiłki dla dobra tych uczniów. Wtedy dopiero Vajrayana jest możliwa. Zatem kiedy już wchodzimy na tą ścieżkę i źle jakby traktujemy naszego guru, to możemy popaść właśnie w tak zwane piekło Vajry. A z drugiej strony, jeżeli będziemy właściwie za takim guru podążać, to możemy osiągnąć niewyobrażalny rezultat, jakim jest stan Buddy. Więc doszliśmy w tym momencie do takiej części. Tutaj pokazuję teraz jakby strukturę tekstu według komentarza Tsongkhapy. Doszliśmy do takiej części tekstu, w którym omawia się, jak podążać za guru. I ona jest podzielona na mniejsze części. Okazywać szacunek guru, jak ofiarowywać dary, jak postrzegać go jako Buddę, jak wypełniać jego instrukcje, jak traktować guru i orszak, jak być w czystości, podążać za jego śladem, jak traktować jego ciało i mowę, jak porzucać dumę, jak działać i jak działać na końcu. Dlatego kolejna strefa tekstu mówi o tym pierwszym punkcie, czyli jak składać dary, jak ofiarowywać dary. Kiedy mówimy o darach, mówimy tutaj o na przykład tekst zatytułowany Ewa Mudra, wskazywanie trzech kai, czy ukazywanie trzech kai. Mikio Dorje napisał, że nie powinniśmy służyć guru tak jak dworzanie służą królowi. To znaczy mają jakieś takie intencje, oczekiwania, że coś za to otrzymają, coś w zamian otrzymają. Na dworze króla wszyscy służą mu po to, żeby coś osiągnąć, żeby mieć jakąś pozycję, żeby otrzymać jakąś zapłatę. Czyli oczekują czegoś, że uzyskają coś w tym życiu. Więc schlebiają królowi, służą królowi, składają dary królowi. Dzisiaj nie mamy już królów, mamy ministrów, prezydentów, premierów, możemy im schlebiać. Mają często na przykład robimy jakieś takie parady i tak dalej podczas ich urodzin, podczas jakichś świąt.
다들 아주 또 샤샤고 롱벌이야. 이 숙심벌스와 노조라도 사르죠. 다니 Szczególnie 샤샤고 롱벌 w krajach azjatyckich 아주다 jest to bardzo 샤샤고 ważne. 다가다 Troszkę lepiej sprawa się ma 다가도 공부 na 이 zachodzie. 공부 신주지미네야. 콜이야. 진 남규네 Na przykład w 콜이야. Nepalu, 야보체고 알아보지다. 콜디 kiedy 숨바 przychodzi jakiś urzędnik rządowy 개와 김치 do klasztoru, to trzeba mu dać jakieś 천디기 prezenty. 개변이야. 토용로. 천디기 개변의 토네. 다 콜저와 야과야 중거래. Czyli 유사네. oni, 남규네 콜이 아버체샤네. czyli 아니 i oczywiście te prezenty są dawane po to, żeby teraz otrzymać jakieś, żeby utrzymywać na przykład w dobrej kondycji klasztor i tak dalej. Czyli tak naprawdę to jest taka wymiana świadczeń pomiędzy urzędnikami a ludźmi podległymi, żeby po prostu nam się w miarę dobrze czy bezpiecznie żyło w tym życiu. Natomiast kiedy służymy guru albo kiedy obdarowujemy guru, to nie powinniśmy mieć oczekiwań co do jakichś osiągnięć, zysków w tym życiu. Powinniśmy myśleć głównie o przyszłym życiu. Powinniśmy myśleć o tym, co się stanie z nami w przyszłym życiu, co możemy osiągnąć w przyszłym życiu. I że powinniśmy pamiętać, że służąc guru, nasza postawa, nasza motywacja powinna być zupełnie inna. Powinna. 시제가 아주 인구 휴가 미유다 삼로동당 거랑 가라임바티 아주 세워 Maitreya w ozdobie sutr mówił, że służenie duchowemu przyjaciołowi odbywa się poprzez szacunek, okazywanie szacunku, poprzez dary, poprzez służenie i poprzez praktykę. Mistrzowie Tybetu mówili o tym, co jest esencją służenia guru. I jakby i bardzo często sprowadzało się właśnie do tych 4 rzeczy. Czyli do okazywaniu szacunku, darów, służeniu i do służenia i praktyki. Więc te linijki z ozdoby sutr są bardzo często przytaczane. Również często łączy się je z 50 strofami o guru, to znaczy z tym tekstem, który teraz omawiamy. Jest nawet taka cała tradycja z tym związana, na przykład 8 Karmapa Micho Dorje w tym komentarzu Ewa Mudra i również w tekście napisanym przez drugiego Karma Trinlepe, czyli ucznia Micho Dorje, mówi się bardzo często, że sposobem, w jakim służymy guru, kiedy dochodzimy jakby do tej części 50 strof mówiących o służeniu, o tym jak okazywać szacunek guru, to właśnie dobrze jest przytaczać ten cytat z ozdoby sutr, mówiący o darach, szacunku, służbie i praktyce. I Micho Dorje mówi się, że szczególnie że jakby że te wszystkie rzeczy są nauczane właśnie w 50 strofach o guru i że w zasadzie powinniśmy znać je na pamięć. Więc jeszcze raz, to są dary, szacunek, służba i praktyka. I że wszystkie te rzeczy opisuje właśnie 50 strof o guru.
다 된진 시에베 나 라마라 Więc 니에바 pierwszą z tych czterech są dary. 니에레고는 라마 때바사데 다 Co to znaczy? Czym są dary? Dary to są takie rzeczy, 라마레야다 czyli to są takie rzeczy materialne, jak pożywienie, jak ubranie. Często przychodzimy z katakiem, tak? Czyli jest takim symbolicznym, materialnym darem dla guru. Więc to są wszelkie takie materialne dary. Szacunek to jest okazywanie szacunku. Czyli z jednej strony okazujemy szacunek, a z drugiej strony unikamy nieokazywania szacunku, tak? Czyli unikamy braku szacunku. Służba zaś znaczy po prostu służenie guru, to znaczy asystowanie mu w różnych codziennych czynnościach. Czy na przykład czyli na przykład to może być również masowanie, czy mycie, pomóc w myciu, pomóc w masowaniu też ciała guru. To może być pomoc różnego rodzaju, służba tego rodzaju. Zaś praktyka to jest po prostu, czyli po prostu praktykowanie, podążanie za instrukcjami do praktyki przekazanymi przez guru. Czyli guru udziela nam jakichś nauk, a my robimy wszystko, aby wprowadzić to w życie. Więc to jest również podążanie za guru. Wszystkie te cztery rzeczy. Wszystkie te rzeczy w tym. Więc Karma Trinnepa na przykład mówił, że jeśli chodzi o dary, czyli ofiarowywanie ubrania, pożywienia i tak dalej, oczywiście, jeżeli nie mamy czegoś takiego, to nie dajemy, ale jeżeli mamy i możemy, to staramy się spełniać tego rodzaju życzenia guru. I też powinniśmy to mówić. To znaczy, a potem okazywanie szacunku to jest właśnie bycie życzliwym, bycie uprzejmym, bycie I teraz wracając do tego pierwszego punktu, do tych darów, to on został już omówiony tak naprawdę w trzeciej strofie, którą omawialiśmy w zeszłym roku, o 3 porach z najwyższą wiarą, ze złożonymi dłońmi, mandalami i kwiatami oddają cześć guru i nauczycielowi, pochylając głowę do jego stóp. Zaś bardziej szczegółowo te dary omawia strofa 23. Skoro nie ważyłby się stąpać po jego cieniu z obawy, że byłoby to uchybienie równe zniszczeniu stópy, czy trzeba nadmieniać przechodzenie nad jego butami, tronem, pojazdem i innymi? To jest jakby okazywanie szacunku, tak? Ta strofa 23 mówi o okazywaniu szacunku. Albo też jak jak unikać braku szacunku. Później dalej służenie jest omówione w 24 strofie. Najbardziej bystrzy spełniają polecenia guru z wysiłkiem i radością, a kiedy jest to niemożliwe, wyjaśniają mu swe powody. I strefa 33, później dalej, przeskakując, kiedy na przykład myjesz jego stopy lub masujesz jego ciało, pokłoń się przed i potem rób, co powinieneś.
Praktyka to jest oczywiście słuchanie, kontemplowanie i medytowanie dharmy, którą przekazał nam guru. Tak jak powinno się ją to wykonywać, tak jak guru nam polecił ją to wykonywać. cheba sum ge namo le ya rab de drbe cheba ding kare de Często mówi się, że najlepszym darem, najlepszym okazywaniem oddania dla guru jest właśnie praktyka, potem właśnie służenie, potem okazywanie szacunku, a potem okazywanie darów, czyli jakby w odwrotnej kolejności. Praktykowanie nauk guru jest najwyższym darem. A dlaczego? Dlatego, że prawdziwy guru jakby po to jest guru, po to przyjął cię na uczniów, żeby ci przekazać tą naukę, tak? Więc jeżeli będziesz praktykował nauki, które przekazuje, to w ten sposób ucieszysz go najbardziej. Inaczej schlebianie guru, czy dawanie mu jakichś darów jakby jest bezcelowe, jest bez sensu. Oczywiście, jeżeli ktoś jest fałszywym guru i po prostu myśli tylko o tym, jak zdobyć więcej dóbr materialnych, to będzie się bardzo cieszył, kiedy będziesz mu ofiarowywał kolejną rzecz, ale jeżeli to jest prawdziwy guru, to najbardziej ucieszy się z wysiłków, jakie wkładasz w praktykę. Dlatego na przykład w ozdobie sutr mówi się, wytrwali, którzy praktykują nauki, faktycznie przynoszą im radość. I często mówi się, że na przykład często mówi się, że też ta ostatnia, czyli praktyka jest jakby najważniejsza, że to jest jakby największy dar. Oczywiście czasami jest tak, że trzeba zrobić bardzo wiele rzeczy i wówczas służenie jest najważniejsze, bo nie ma czasu na praktykę, na jakieś odosobnienia. Trzeba wykonać jakąś pracę razem z guru czy dla guru i to czasami jest ważniejsze. Bo lama, nasz guru ma do wykonania jakąś pracę, jakieś zadanie, wtedy mu w tym pomaganiu. I oczywiście wtedy nie ma czasu na odosobnienia. Nie możemy wtedy powiedzieć, o mnie interesuje tylko praktyka i odosobnienie, więc nie pomogę ci teraz. Ja nie mam czasu na taką pracę, ja chcę tylko praktykować. Nie możemy tak powiedzieć. Ale oczywiście w zasadzie kiedy guru tego wymaga, to powinniśmy natychmiast porzucić takie odosobnienie i pomóc mu w tym czego potrzebuje, w pracy, którą wykonuje, jeżeli istnieje taka potrzeba. Jeżeli mamy takie zdolności czy też takie możliwości, żeby mu pomóc, to jest bardzo ważne, aby to robić. Po prostu najważniejsze jest to, aby po prostu przynosić radość guru, nie możemy powiedzieć, że nie mam czasu na to robić, że nie mamy czasu czegoś takiego zrobić, bo jestem zainteresowany tylko darmą, bo jestem wielkim praktykującym darmą, więc ja się nie będę zniżał do takich prac i tak dalej. To takie podejście jest niedobre.
Więc w ten sposób jakby można połączyć ten ornament, ozdobę sutr i 50 strof razem, to znaczy nauki z tych dwóch. Istnieje również istnieją instrukcje do tego, jak podążać za guru w Sutrze Gandavyuha. W tybetańskim i chińskim przekładzie jest tam jakby 20 albo 21 po tybetańsku, a 20 po chińsku, takich ogólnych jakby postaw, które powinniśmy utrzymywać podczas podążając za guru. Natomiast my znamy obecnie jakby ogólnie zna się tylko 9 z nich, dlaczego? Dlatego, że kompendium ćwiczeń, kompendium treningu umysłu Kadampy zawiera właśnie tylko te 9. To znaczy jakby tylko te 9 z tych postaw, tych zasad zostało jakby wybranych ze Sutry Gandavyuha i umieszczonych w kompendium treningu umysłu. Dla Kadampy to kompendium jak również podążanie ścieżką bodhisattwy było najważniejsze i dlatego te nauki, tych 9 postaw czy moty jest jakby najbardziej znanych w Tybecie. One jakby zawierają takie najważniejsze punkty, o jakich powinniśmy pamiętać w podążaniu za guru. Jaką motywację powinniśmy mieć, jak powinniśmy podchodzić do guru. I wygląda na to, że właśnie najważniejsze z tych postaw zawarte są właśnie w tych 9. I chciałbym je teraz omówić po kolei, wszystkie 9. Czy też jakby zrobię takie przedstawienie, wprowadzenie do tych 9 punktów. Pierwszą jest ofiarowanie siebie guru, oddanie siebie guru. Mówi się, że to jest postawa inteligentnego dziecka. Czyli jakby oddajemy się guru i nie robimy tego, co my chcemy, tylko robimy to, co guru chce, żebyśmy robili. Czyli uznajemy, że guru jest ważniejszy od nas, że on wie lepiej i że tak będzie dla nas lepiej. Oddajemy mu jakby moc zarządzania sobą. I mówi się, że to jest taka postawa właśnie inteligentnego dziecka, dobrego dziecka. Czyli tutaj chodzi o takie dziecko, które jest kochające i które jest posłuszne. To znaczy słucha się swojego rodzica, tak? Cały czas jakby słucha. Najważniejsze jest dla niego to, co mu mama albo tata powie. I to jest tego rodzaju postawa. Druga postawa, drugi punkt to jest postawa podobna Vajry, która jakby stabilizuje, umacnia tą pierwszą naszą postawę inteligentnego dziecka. To jest jakby, to jest tego rodzaju takie jakby zdecydowanie, determinacja, że będziemy podążać za naszym guru bez względu na to, co się stanie, że tego nic się nie da, nic nie zmieni. Trzecią postawą jest postawa podobna Ziemi, czyli jest takie powiedzenie, że Ziemia jest w stanie dźwigać wszystko, co na niej stoi, tak? Czyli ona wszystko utrzymuje, ona zniesie wszystko. Że bez znużenia, bez zmęczenia wszystkich nosi. Więc to znaczy, że jakikolwiek ciężar przekażemy takiemu uczniowi, on to zniesie, on temu podoła. Czwartą postawą jest postawa
pasma gór, czyli taka postawa nieporuszenia, czy pasmo gór się bez względu się nie porusza. I chodzi tutaj o to, że jakkolwiek trudne wydawałoby się polecenie guru, czy też zadanie, które guru nam powierzył, to nas to jakby nie wzrusza. Nasza postawa jest nadal niewzruszona, jest nadal stabilna, nie zmniejsza się przez to. Mówi się, że to jest to pasmo gór, które otacza górę Meru, czy otacza świat w kosmologii jakby buddyjskiej, tak? To są te żelazne góry, które otaczają cały świat w tekstach Abhidharmy, opisane w tekstach Abhidharmy i że to jest postawa właśnie takich żelaznych gór, takiej niewzruszoności. Piątą postawą jest postawa sługi, który jest w stanie przyjąć wszystkie zadania bez żadnych wątpliwości. Chodzi tutaj o takie zadania, które mogą być nieprzyjemne do wykonania. Na przykład czyli przyjmujemy, że przyjmiemy każde zadanie, czy ono jest przyjemne, czy ono jest nieprzyjemne, czy ono jest fajne, czy ono jest niefajne, że każde z nich przyjmiemy, jakby podejmiemy się go. Szóstą postawą jest taka postawa sprzątaczki, która usuwa naszą dumę i arogancję i ona sprawia, że cały czas czujemy się niżsi niż guru, że cały czas jakby utrzymujemy wyższość guru w naszym umyśle, że to jest właśnie, i w związku z tym więc sprzątaczki jakby cały czas sprzątają, jakby nie odrzucają w związku z tym żadnego zadania, żadnego najniższego, nawet najbardziej nieprzyjemnego zadania. My również powinniśmy jakby porzucić wszelką dumę, wszelką arogancję i podejmować się najgorszych nawet zadań, najbardziej nieprzyjemnych zadań. Siódma postawa to jest taka postawa wozu towarowego. Chodzi o taki duży wóz, taki wagon, czy też taki duży woz, który można wielkie pakunki, wielkie ciężary, dużo towaru jakby przewieźć w tą i z powrotem. I nasza postawa również powinna być taka, że jesteśmy w stanie, że kiedy robimy coś dla guru, to jesteśmy w stanie jakby przyjąć na siebie te wszelkie ciężary znowu i ponownie, wielokrotnie. Ósmą postawa to jest postawa psa, czyli czyli to jest taka sytuacja, w której jeśli nawet nasz guru nas krytykuje, czy nasz karci, to my nie będziemy na niego źli. My nie przejmiemy się tym. W chińskim przekładzie tutaj jest koń, a nie pies, a w tybetańskim przykładzie to jest pies. Możemy krzyczeć na psa, a on i tak będzie nas kochał. To taką postawę powinniśmy mieć wobec guru. Dziewiąta zaś to jest postawa łodzi, która przewozi ludzi na drugi brzeg rzeki, taka tratwa, która przewozi, i że my również w naszym podążaniu za guru powinniśmy być takim stabilnym przewoźnikiem, że nigdy nas to nie męczy, nasza praca. Więc to jest taka postawa, to są takie postawy, to są takie motywacje, które powinniśmy przyjąć podczas podążania za guru czy służenia guru.
Więc tak to wygląda. Więc myślę, że na dzisiaj skończymy. Myślę, że możemy na tym się zatrzymać dzisiaj. Podczas ale chciałbym jeszcze o czymś powiedzieć. Przez kilka ostatnich dni buddyjskie kraje w południowo-wschodniej Azji, Myanmar i Tajlandia, jakby miały to nieszczęście, że przeszło przez nie trzęsienie ziemi. Wiele budynków w miastach zostało zniszczonych. Ucierpiało bardzo wielu ludzi i innych istot, więc jest to olbrzymia katastrofa. Reporterzy międzynarodowi nie mają jakby takiej możliwości, aby podróżować przez Myanmar, więc nie znamy jakby pewnych faktów, nie wiemy jak daleko, jak wiele zniszczeń tak naprawdę to trzęsienie ziemi jak wiele zniszczeń nastąpiło i jak wiele ludzi umarło, po prostu tego nie wiemy, ale na pewno, ale tam było w Tajlandii i w Bangkoku czuło się to trzęsienie ziemi, mimo że to jest tysiące kilometrów od jakby epicentrum trzęsienia, które było w Myanmarze, więc w tym epicentrum na pewno jakby to było dużo bardziej odczuwalne i na pewno było dużo więcej zniszczeń niż w Tajlandii. Budynki jakby spadały jakby były niszczone w ciągu kilku sekund. Kiedy takie naturalne katastrofy pojawiają się w różnych częściach świata cały czas, kiedy tak się dzieje, powinniśmy zawsze modlić się za osoby, które zginęły w tej katastrofie, które zostały ranne. Powinniśmy modlić się za to, aby a w szczególności teraz powinniśmy modlić się ponieważ to są kraje buddyjskie, więc tym bardziej powinniśmy modlić się za tych ludzi, ponieważ są niejako nam bliżsi. I kto ma się modlić za nich, jeśli nie my? Dlatego namawiam wszystkich o recytowanie takich modlitw. Więc przez kilka następnych dni prosiłbym, aby klasztory znalazły trochę czasu i wykonały odpowiednie pudże i aby recytowały te modlitwy właśnie w intencji ofiar i poszkodowanych podczas tego trzęsienia. Dziękuję bardzo.